Nakana, "Ustaz, upa'na anjo tau anggappa baine artis, kuana tau upa'. Ke kau punna baine artis cilaka." Nah, maksudta, tena kucocok artis, nah, tena cocok, cocok jako, ingka balanjanu tena cocok. Pokoknya becak yang pertong artis, la ilaha illallah. Pasti turun tongi keadaannu, borro. Ero artis tannannu. Beca'nu kau bajiki, bana lagi bocor nususa. Apa artis ero nubaineang, pammali ba'ra'na ji artis katagang nakke beca'nu. Baine mo artis pole kucini susaya. Jari teako tanja. Mungkin cantik artis, tak pemaki, tapi tena pattantu baji'na pakkasa'nu punna kau gappai. Hidup ini ada ukuran, Pak. Utawa dede, Fortuner, cocok iya. Kappa-kappanna 10 juta sibulang. Kau malli Fortuner kammantu paja'na ji kau ngejaiko. Temo pusing. Taua, taua ngapa taua? Kau sesuai tommo. Makanya orang tua dulu, nenek-nenek ajarkan, "Nak, kalau kau tak mau banyak pusing hidup di dunia, Nak, berjalanlah di muka bumi sambil menunduk. Jangan menghadap ke atas, Nak. Ballasko punna jappako nuccongang." Memang ballas, Pak. Coba jappa paccongaki. Rua kemungkinan, punna tena nutajallak, tatto'roko. Yakinlah. Kali'bong naremoijako, anu buttu na'murikako. Makanya menunduklah. Ya kan? Ah, ternyata isyarat orang tua, jalanlah sambil menunduk. Ternyata orang tua mengajarkan, "Nak, punna ero' sannang nyawanu, teako ciniki tu rateannu. Ciniki kanene ija tau ronga. Teako njo betaya kupikkiri, nak, kanjo nubetaya." Oh, tau. Kulle mi kappala. Alhamdulillah. Nakke alhamdulillah. Passami ronne motor. Baji' nakke oto. Injo ya anu sallona mottoro' nappuru. Punna nyawata pake oto, tamana umbuleke. Nia' battu kana, "Ngapami njo tau na umbuleke?" Ngapaka? Mamo mae ri bokona, kasabukang kontu. Jarang jekkella. Nakke tonga-tonga punna cella umbuleke, kau montoro'mi. Montoro' iji poeng umbuleke. Iya, Pak. Hidup begitu. Katte oto maki mana oto-oto mamo. Injo tau mae ka montoro' iji. Bosi mantel pi. Katte mana oto tena mani mantel punna bosi, Pak. Sannami nyawata pala. Tapi injo montoro' tauna, alhamdulillah takkulle otoi. Tapi alhamdulillah kulle ma'montoro'. Daripada injo anu kodong kasapeda iji pi. Kumallasa'na koya. Katte ni mana montoro' mamo, toami pongi, kasala ero' ja marrung, tama'na gigi se're na ni standing-standing. Iya, sessa inji pi goyang nampa bela. Iya kan? Jadi katte sukkuru' maki, kakulle maki motor. Tapi injo sapedaya pasti nakana, "Alhamdulillah, takkulle maki motor." Tapi nakke alhamdulillah, kabaji' kana sapedaku. Daripada injo anu kodong a'jappa injo mae ri pangngempang. Accenrengi. Coba. Inakke anne tassikali goyang ta'buccu'. Iya punna nye'jeri batena accenreng ta'lompai pole. Artinya nye'ja nibeta, Pak. Kasukkurannu mingkau kassapedamo, tena kau pusinnu. Mana penna kali Jokowi naiki bensin ta' 50 sa'bu siliter. Tena kau naparallu. Injo mau sapedanu. Tena pusinnu. Syukur. Itulah keadaannu. Punna paeng se're wattu sallang nakkulle nai'-nai' dalle'nu numalli montoro', alhamdulillah. Nai'-nai' paeng dalle'nu nukkulle malli oto, alhamdulillah. Tapi ketika tidak bisa, ndak usah pusing, Pak. Injo tau nibeta.